E lei ta santu, e lei ta hustu i e lei ta bon. Pero Beibel ta bisa nos, ora ku nos apseptá Hesus, e ora ku nos kapna ku Hesus, e ta presentá pa nos dilanti e Tata, i enanan e ta kreditá su hustisia na ami ku bo su lugá. E ora ku ta kuminsá un desaroyo pa obedesé su lei. Pero awenochi mi ke bisa bo algu. Beibel ta bisa nos den Daniel 7:25 ku e enemigu a kita un di e mandamentunan di la manera ku tin hopi persona den piká inkonsiente. Bo ta ei? Ma bo sa duele pa? Ma bo sa ami no tin bèrdat, pero bèrdat ta sigui liber. Bo sa ora mi mira hendenan ku no kere mi ta bai misa djalobi ku nan Beibel, nan no tin piká sin sa. Pasobra Dios su dia di adorashon ta djalobi. Constantino el Grande, a wak-e, wak-e, Lenin Constantino, Constantino el Grande, na aña 321 a kambia e di kuater mandamentu pa opservansia di djadumingu. Asina e hasi mayoria hende na mundu ku un salú spiritual malu i ku bo ta ku bo tin un salú spiritual malu, Beibel ta bisa nos ku pago di piká ta morto. Anto morto eterno. Bo ta ei? Anto mi ta papia duru ku nan ta kore. Sa dikon? Dios hasi nos responsabel pa nos bisa e komunidat kiko ta mentira i kiko ta bèrdat. I ta tempu pa hòmber i muhernan ku konosé bèrdatnan di Beibel habri nan boka i bisa bèrdat sin miedu. Amen. Sigui bai bu. Si. Satanas. Bai. Si si. Satanas mester usa ekstrumentanan humano pa hasi su trabou na aña 321. Dia Constantino a kambia e Sabat di Dios. Ok, boso mir'é? Wak, bo por mir'é riba internet. Bai Google, Wikipedia, Constantino el Grande, anto e idea lo bo mira den e leynan con, con el a cambia e di cuater mandamento pa e observancia di kico? E djadomingo. Anto einan bo tin ku komprondé ku Beibel ta mustra nos ku tin hopi hende den un adorashon robes, esei ta nifiká ku nan tin un mal salud spiritual. Ruman bo ta ei? Wak ta bisa. Asina ei Satanas a haña hopi, pero hopi hende den un adorashon falsu. Beibel ta konfirmá ku tin hopi hende religioso kristiannan den e mentira ei. Revelashon diesshete unu, Revelashon diesshete diesinku. Den e buki di Revelashon, Dios a inspirá Juan riba e isla di Patmos pa Juan por a skibi e iglesia apostatá. E tambe e prostituta. Anto ta importante pa bo komprondé profesia. Pasobra ora ke bisa e prostituta, ta nifiká ku tin e tin relashon ku otro iglesianan. Wak, bo tin ku komprondé esei bon, i ora nos bai resa e sita akinan, ora nos resa e tèks bíbliko, bo ta mira ku e muhé prostituta, Beibel ta bisa ku e ta sinta riba hopi awanan. Anto e símbolo di awanan ta multitut di nashonnan, pueblonan, lenganan ku ta den un adorashon robes. Ma bo sa duele, bo sa. Bo sa e enemigu ta engañoso, pa e no ke pa bo tin un bon salú. Wak ku e ta bis'é. Beibel. Revelashon diesshete, unu, I un di e shete angelnan ku tabatin e shete kòmchinan a bin papia ku mi, bisando, Bin akinan, i lo mi mustra bo e huisio di e gran prostituta ku ta sinta riba hopi Lo awanan. mi mustra bo e huisio di e gran prostituta. Wak muher simbolikamente den profesia ta nifiká iglesia. Anto esaki ta prostituta mama. Bo ta ei? Ta e a kambia Sabat. Anto wak el a kontaminá e otro muhernan, pasobra wak ta mama, mama muher i yunan. Anto wak e awa na bo kabensita. Revelashon diesshete diesinku. Wak unda ta sinta. I el a bisa mi, E awanan ku bo a mira kaminda e prostituta ta E sinta. awanan kaminda bo a mira ku e prostituta, e muher, e iglesia ku ta kontra bo salud, en ke bo por tin bon salud? Ta sinta ta kiko? Ta pueblonan i multitutnan i nashonnan i lenganan. Pueblonan, multitutnan, nashonnan i lenganan ta bou di su poder den un adorashon falsu. Hermano, esaki ta berdad. I nada mas ke berdad. Wak, bo por tin un salud fisica bon, pero bo mester tin e salud spiritual pa ora ke e salud fisica faya, pasobra pago di pica ta morto, bo tin e salud spiritual pa bo reis bin fo'i stof di tera. Of ta por nada pa come, of ta por nada pa busca un salud. Hende mester sa cu ora cu nan ta busca e salud fisica, nan mester busca e salud spiritual tambe. Kico mas? Pero Dios ta manda su angel pa splica e berdadnan aki cu e palabranan ta para skibí. Bijbel ta bisa nos bo tin cu usa di bisa bo pastor. Pasobra e ta kontra bo salud spiritual. Bo tin ku siña bisa di papia i bisa ta para skibí. Wak e úniko manera ku Hesus a skapa ora ku e enemigo a bis'é, Si bo tira bo kurpa bo adorá mi, pasobra e ke adorashon, wak Hesus di kuné ta para skibí. Wak bo tin ku siña bisa ta para skibí. Wak bo ta mira skibí den e Dies Mandamentu. Éxodo 28 di e te diesun, Recorda e Sabat, wak e ta para skibí. Esaki nos ta hasi? Nos a tene tur e konan aki, nos a kore bai bek. Esta esta e bèrdat nos bai Sabat? Ay, oh my God, ta la hudiu. Ayo, si nos ta hasi? Si nos skucha Dios su bos. Ruman, mi bisa bo algu. Dios ta yamando su último yunan pa bini na su bèrdat pa aprobashon sea pa e mundu yega na final. E ora bo ta haña dos grupo, esnan ku ta tin den e salud spiritual i esnan ku tin un mal salud spiritual. E mal salud spiritual ta piká. Bo ta di? Bo a komprendé? Bo sa kon mi ta salba? Pasobra mi ta rekonosé tur e pikánan. E problema ta rekonosé e piká. E problema no ta warda mente lei. Wak, den sabat e ta bisa no papia bo palabranan. Wak, te ora mi ta papia mi palabranan, pero wak, mi sa si ku ta sabat i ora sol ba djabièrnè, wak por ta lat, por ta tempan, nos ta den kanto pa habri sabat. Bo ta ei? Pasobra mi ta rekonosé ku ta sabat, apesar ku mi tin defisensia. Wak, mi ta santu mi hunga, ma bin bisa bo ku e hende mester rekonosé e bèrdat di Dios. Meskos ku horta, meskos ku mata, meskos ku forniká, tur ora nos mira nan, bo ta mira bo piká den e lei. I loke bo tin ku hasi ta wak pa bo stòp di hasié i konfesá bo piká na Dios. Pero si bo bisa, Un di mester, ami ta hasié, bo ta den piká i bo ta praktiká piká. E pago di piká ta morto. Mi ruman, e seminario a kuminsá dushi, pero ta bai bira serio. E no ta bai bira manera ta ta promé. Pasobra awor e momento ku Dios ta bisa su bèrdatnan. Nos no por sera stul bai, anto hari bai laga hende mentira. Tur kaminda ku nos a bai, Dios a saka dies, nuebe, ocho, shete yu bai hiba na su kas. Esun ku ke tende, un dia lo topa Hesus den e huisio. E ta e lei di salú i e ta e lei di dies mandamentu komo e kódigo di e huisio di Dios den shelu. I pa bo sa i pa bo komprondé, e di kuater mandamentu ta skibí na oro. Hallo! Na oro e ta skibí. Gloria a Dios! Kiko mas? Mateo sinku, versíkulo diesnuebe. Hesus ta papia. Wak ku Hesus ta bis'é. Esun anto ku anulá un di e mandamentunan di mas chikitu aki i siña hende asina, lo wòrdu yamá esun di mas chikitu den e Reino di shelu. Ma esun ku warda nan i siña nan na otro, esei lo wòrdu yamá grandi den e Reino di shelu. Un dia lo mi wòrdu yamá grandi den e Reino di shelu. Wak, asa dikon so mi ta siña hende e bèrdat, i nada mas ku e bèrdat. Wak, no grandi di orguyo, pero grandi di humiashon. Wak, lo mi para no mas e ta patras, anto pa mi kumindá Hesus. Pero mi ke bisa bo un kos, si bo ta praktiká piká kontra lei di Dios, bo tin problema. Bo tin. Wak, Dios ta bisa no forniká. Dora, mi ta forniká ku mente. Mi por yuda. So mi ta hende. Ta pasa ku bo bai bo ta keda wak. Te ora bo ta bisa ku bo ta desea pero wak ta bisa ku bo den momento hombernan bo sant'e. No gaña no hende nan. Solo mester el pa tur hende sa ku nos tur ta falibel pa tur kos. Pero ora mi bai na graf, ora mi bai na na mi rudia, ora mi papia ku mi Dios, mi ta bisa Señor misericordia, Señor gracia. Bo ta ei? Pasobra husticia di Cristo ta bai cubri nos. Mes cu bo bira gaña un cos pa defende, anto bo sa cu bo ta gaña anochi, wak bo bai bor dia. Tur e dies mandamentu nan ta vigente. Wak, mi ke bo compronde y mi ta buta tur na e mesun lugar, pa bo kere cu mi ta keda pes riba di cuater, paso e di cuater wòrdu cambiá. I tin asina tantu hende den mentira, mi ta usa e kuater. Mi ta usa esun di kuater. Bo ta ei? So el wòrdu kambiá. I awe nochi ora bo bai kas, bo ta haña e dies mandamentu intakto. E ta den bo Beibel, e ta den mi Beibel. Dies mandamentu no por kambia. P'esei Hesus di, Esun ku anulá unu di mas chikí, Tin problema ku Dios. Kiko mas? Un Timoteo unu, di ocho pa dies. Si. Ma nos sa ku e lei ta bon. Lei ta bon. Si un hende us'é legalmente. Sigur si. Siendo konsiente di e echo ku lei no ta traha pa hende hustu, ma pa esnan ku ta sin lei i ku ta rebelde. Esnan ku ta bisa ku no tin mester lei. Rebelde. Ta hendenan rebelde ku bisa ku no tin lei, pasobra nan no ke wak nan kondishon den dje. Wak kita e lei, e ta kabá na krus, e ta prohibiu. Em, Hesus a kab'é na wak hopi kos pabia di lei, kaminda e lei ta mustra nos nos piká. E lei no ta salba mi. Bo ta salba pa hustisia di Kristu, pero e lei ta mustra bo kondishon. I e lei ta hiba mi na Kristu pa mi wòrdu hustifiká pa medio di fe. Bo ta bai salba pa hustisia di Kristu. El a bai kreditá Su hustisia na bo lugá. Dikon? Pasobra mi ta konfesá, mi ta mira mi kondishon. Wak, ora un hende stòp di mira su kondishon, el a stòp di krese. Kristiannan ta tende? Ora bo stòp di mira bo kondishon den santidat, bo tin un problema. Pa semper lo bo tin ku sigui buska stop di wak den otro i wak den bo mes. Pasobra tin un kos ku bo tin ku deskubrí, ku Dios ta mustra bo ku bo tin ku kambia. Pasobra kon lo bo prende? Pasobra santifikashon e no ta un punta, pero ta un liga. Esei bo tin ku komprondé. Bo tin ku komprondé ku santifikashon ta bida largu. Kaminda di nunka lo bo bisa mi ta kla. P'esei apòstel Pablo ta sabí, E di, mi no alkansá ainda. Mi ke sa anochi mi no alkansá, pero mi ta rekonosé tur kos ku mi ta hasi. Mi sa bon bon ora mi ta hasi piká. Mi sa bon bon si mi ta mira den lei. Bo ta ei? Anochi mi ta gusta bo abou, meskos ku tur hende ta. Pa bo komprondé ku nos tur ta den lucha, pero bo tin ku rekonosé tambe ku e sabat bo tin ku ward'é. Si bo no ward'é, bo ta den piká. E ta meskos ku Marta, e ta meskos ku Marta. Wak, mi ta bota un tiki riba dje, pasobra tin ora ta esei ta nos struggle. Pero mi pastor a bisa, pero mi, mi pastor a bisa, wak, mi profeta di, wak, tende, ta para skibí, Dios di. Kiko mas? Pa e impionan i pekadónan, pa esnan impuru i profano, pa esnan ku ta mata nan tata i mama, pa matadónan. Sí, ruman. I fornikadónan, homoseksualnan, sekuestradónan, gañadónan, huradónan falsu, i kualkier otro kos ku ta kontrario na siñansa sano. Kosnan kontrario ku ta na siñansa sano. E siñansa sano ta Ku e dies mandamentu ta e kódigo di e huisio di Dios den shelu, i den dje bo ta wak i bo ta konfesá bo pikánan, i segun bo ta konfesá, bo ta krese den santidat i bo ta yega na e normalidat di tin un bon salud, no solamente físika, pero un bon salud spiritual. No sei. Nos ta ketu. Pasobra nos a tende ku nos ke bia. Na radio televishon nos no ta papia tempu. Nos ta bai grasia te mester lei. Aku tusha. Ha? Ruman ku ta falsu. Rumannan tende. Lanta papia bèrdat. Pasobra un beke kos ke ta bai sera, anto nos Dios ta akusá nos ku sa. Esei mi tabata por.